Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ tŏm gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 13, mơ̆ng glông 1 truh 15. Hlâo kơ hrơi Paskha, Yêsu Khua thâo krăn truh laih mông Ñu gao lŏn tơnah anai đah mơ̆ nao pơ Ama. Laih khăp kơ ƀing tui Ñu ăt dŏ ƀơi lŏn tơnah, Ñu khăp kơ gơñu truh pơđŭt. Kơplah ƀơ̆ng huă tlam, hăng laih yang sat dưm amăng hơtai boh Yuđa Iskariôt, ană Simôn, kiăng kơ jao ba Yêsu Khua. Thâo krăn Ama brơi laih abih tih kơ Ñu amăng tơngan, hăng Ñu rai mơ̆ng Khua Yang Adai, hăng glaĭ pơ Khua Yang Adai. Tơgŭ mơ̆ng ƀơ̆ng huă tlam, Ñu toh lui abăn sŏng, hăng mă sa bơnal brăng hrăng ƀơi kơiăng pô. Laih anŭn Ñu tuh ia amăng kơƀai, hăng pơphun rao tơkai kơ ƀing juăt tui, sut hĭ hăng bơnal hrăng ƀơi kơiăng. Anŭn Yêsu Khua nao pơ Simôn Pơtâo. Ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, Ih či rao tơkai kâo hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Bruă Kâo ngă ră anai ih ƀu thâo ôh, samơ̆ tơdơi ih amra hluh. Simôn Pơtâo laĭ kơ Yêsu Khua: Ih ƀu dưi ƀơi rao tơkai kâo. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Tơdah Kâo ƀu rao ih ôh, ih amra ƀu hmâo hak klah tôm Kâo ôh. Hơnŭn Simôn Pơtâo mơlaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, hơnŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơkai đôč ôh, samơ̆ tŏm tơngan tŏm akŏ dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Hlơi pô mơnơi laih, ahuai rao tah, pô anŭn agaih laih mơ̆ng djŏp drơi jan. Biă gih agaih laih, samơ̆ ƀu djơ̆ abih bang ôh. Kơyuadah Ñu thâo laih hlơi pô amra jao ba Ñu. Yua anŭn Ñu laĭ: Ƀu djơ̆ ƀing gih agaih abih ôh. Hơnŭn laih rao tơkai gơñu, Yêsu Khua čut ao, glaĭ dŏ ƀơi anih ƀơ̆ng huă, hăng laĭ kơ gơñu: Ƀing gih hluh hơgĕt Kâo ngă laih brơi kơ gih mơ̆? Gih iâu Kâo Nai, Khua, hăng gih laĭ djơ̆ yơh. Sĭt Kâo hơnŭn yơh. Hơnŭn tơdah Kâo jing Khua, jing Nai, samơ̆ rao laih tơkai kơ gih, gih tui anŭn mơ̆n, gih amra rao tơkai tơdruă gih. Kâo ngă laih gru kơ gih, kiăng kơ gih ngă tui Kâo. Kiăng kơ gih ngă tui Kâo ngă brơi laih kơ gih. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, ding kơna ƀu prŏng hloh ôh kơ khua ñu. Pô arăng pơđar ƀu prŏng hloh ôh kơ pô pơđar Ñu. Thâo dŭm tơlơi anŭn, mơak kơ gih tơdah gih ngă tui. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Khua Khua. Anai ta truh pơ hrơi lĕ hrơi rơma mơyang. Amăng tơlơi Yuan lĕ thứ năm tuần thánh. Anŭn yơh ta tui Yêsu Khua truh pơ tlam anŭn. Ƀơ̆ng huă tlam, jing tơlơi ƀơ̆ng huă tuč rơnuč. Hlâo kơ Yêsu Khua nao jao Ñu pô añ kơ tơnap djai yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta ƀuh hơget bruă Ñu. Bruă Ñu jing Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing pô tui Ñu. Sĭt yơh Ñu thâo mơ̆n ƀing pô tui Ñu ƀu hiam djŏp djel ôh. Ñu thâo pô akŏ Ñu amra hơngah lui Ñu. Sa čô amăng khul ƀing 12 čô anŭn, Yuđa, amra sĭ Ñu. Ñu thâo abih bang ƀing pô tui Ñu anŭn, dŭm ƀing pô Ñu ruah mă laih amra đuaĭ lui Ñu, lui ha jơjan Ñu, amăng tơlơi Ñu añ kơ tơnap djai yua kơ ƀing ta. Biă dah Ñu laĭ amăng tơlơi mơak klă anai lĕ lơ̆m Yêsu Khua thâo krăn truh laih mông Ñu rơgao lŏn tơnah anai, đah mơ̆ glaĭ hăng Ama. Laih khăp kơ ƀing tui Ñu, Ñu khăp kơ gơñu truh pơđŭt. Anŭn yơh, bruă Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing gơñu jing pơƀuh sa mơta bruă Ñu khăp kơ ƀing ta truh pơđŭt. Tui kơ ta mlŭp mgu tơdu rơmuăn, tui kơ ta ƀu khăp đơi ôh kơ Yêsu Khua. Tui kơ ta ăt hmâo mơ̆n tơlơi soh hăng Yêsu Khua. Samơ̆ Ñu ăt khăp kơ ta truh pơđŭt. Pô Ñu rao ƀơi tơkai hlâo, ơi Simôn Pơtâo anŭn, Pêtrô anŭn, Ñu rao brơi. Tui kơ ơi Pêtrô anŭn ƀu thâo hluh ôh. Hơget lĕ rao tơkai anai? Jing bruă, ƀu djơ̆ bruă sa čô kah hăng hloh kơ sa čô hlŭn dơ̆ng. Samơ̆ anai anŭn, Khua anŭn ƀu rao ôh tơkai brơi kơ ƀing pô tui Ñu. Phiăn ôh, biă dah pô amra hơngah kơ Yêsu Khua, Yêsu Khua rao brơi tơkai hlâo. Yêsu Khua rao brơi kơ ta tơkai ta. Ta brơi Yêsu Khua rao tơkai ta. Ta brơi Yêsu Khua kah hăng ngă na ta, ngă hlŭn ta. Anŭn kah ta mơ̆ dưi mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua. Tui anŭn. Anŭn yơh bruă anai ta thâo laih lơ̆m klăm anŭn Yêsu Khua pơjing bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu. Ñu mă ƀañ tơpŭng, Ñu laĭ: Anai drơi Kâo pô. Ñu mă mơtil tơpai, hăng Ñu laĭ: Anai mơtil tơpai drah Kâo pô, drah kôl kă. Phrâo prang hăng hlŏng lar, amra tuh yua kơ gih hăng lu lin mơnuih kiăng kơ buah tơlơi soh sat. Tui anŭn yơh Ñu khăp truh pơđŭt. Anŭn yơh djŏp bruă Yêsu Khua ngă anŭn, Ñu ngă brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ta ƀu hơngah ôh, tŭ kơ ta brơi Ñu ngă brơi kơ ta. Ta tui gưt hăng čơkă tŭ bruă Yêsu Khua pơjing brơi kơ ƀing ta. Amăng bruă anŭn yơh jing bruă pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Nô, tơlơi anŭn anŭn, amăng hră ơi Paulô čih mơit kơ ƀing Kristô Philip, amăng ƀơi črăn 2, glông 2 truh pơ 10, glông 6 truh pơ 11. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu pơtrŭn Ñu pô, Ñu lui Ñu pô, Ñu pơsoh lui Ñu pô, Ñu tuh lui Ñu pô, abih tih, Ñu jing mơnuih, Ñu jing hlŭn, Ñu jing luă gŭ, hăng luă gŭ truh pơ djai, hăng djai ƀơi kyâo bơrơkal. Anai yơh tơlơi Yêsu Khua lui Ñu pô. Mơnuih Yêsu Khua lui Ñu pô, pơsoh Ñu pô, tuh lui djŏp mơta Ñu pô, kiăng kơ Ñu jing hông, hăng Ama Adai dưi pơbă Ñu, hăng jua Ñu, jua Khua Yang Adai. Hăng jua anŭn yơh, yua kơ Ñu bă blai kơ jua. Hăng jua mơyang, jua Adai, jing jua hơdip, hăng pơhơdip. Yua anŭn yơh, amăng tơlơi anai, Ñu hmâo tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip mơ̆ng jua Adai. Yêsu Khua jing Adam tuč rơnuč. Hăng Adam tuč rơnuč jing jua pơhơdip. Anŭn yơh, bruă anŭn yơh phŭn. Ƀu djơ̆ yua kơ Ñu añ kơ tơnap, djai mlâo hyu, hăng Ñu kiăng kơ ba glaĭ kơ ta tơlơi hơdip mơyang. Ƀu hmâo ôh. Biă dah amăng tơlơi Ñu lui Ñu pô tui anŭn. Hăng ƀing ta, Ñu laĭ, Ñu ngă gru kiăng kơ ƀing ta hla tui. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip, ta brơi lui ta pô, lui djŏp mơta, mơnuih ta. Kiăng kơ ta lui hơdip tui jua lŏn, ta lui hơdip tui jua mơnuih, kiăng kơ hơdip tui jua Adai. Anŭn yơh, jing tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua Ñu nao, Ñu ba jơlan, kiăng kơ ta kiaŏ tui, hla tui. Anŭn yơh. Yêsu Khua rao tơkai brơi kơ ƀing 12. Ƀing 12 anai jing pơƀuh 12 kơnung djuai Israel phrâo, ană plơi Khua Yang Adai. Anŭn yơh, či laĭ, ƀu djơ̆ laĭ kơnơ̆ng kơ 12 đôč ôh, biă dah jing Yêsu Khua rao tơkai brơi kơ abih bang ƀing ta, rĭm čô ƀing ta, hăng truh pơ ta dŏ ta anai, rĭm kơ hrơi rơma mơyang anai yơh. Ta hơdơr, ta pơmĭn, ta tui gưt Yêsu Khua rao tơkai brơi kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n, pơƀuh mơ̆n bruă ñu hơduah ñu pô. Anŏ ơi Yôhan ñu ƀu ruai glaĭ ôh bruă hơduah bơni amăng drơi drah ñu pô, kar hăng ơi Markô, Matthêô, Luka. Biă dah bruă rao tơkai anai yơh pơala bruă hơduah ñu pô. Hăng amăng bruă hơduah anŭn, Yêsu Khua brơi ta mŭt hrŏm hăng ñu, brơi ta čơkă tŭ drơi drah mơyang ñu. Anŭn yơh, kar hăng ñu ăt lui ñu pô mơ̆n, ñu pơtrŭn ñu pô mơ̆n, kiăng kơ dưi mŭt hrŏm hăng ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui gưt, čơkă tŭ, hăng bơni kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng.